Shalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP i ja pa pe kita ringan. I bas keleng ate Dibata si jadi sumber kekuaten ras gegeh i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Ula kita lupa mbereken waktu ras kesempaten untuk sipersiapken dirita. Menyongsong PA Mamre GBKP i bas inganta sekalak-sekalak, tentuna butuh persiapen man banta kerina Mamre. E maka arah kata enda tentuna radu ras kita ersikap, gelah kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre GBKP i bas minggu enda, sipersiapken tuhu-tuhu arah pemahamen ras banci sipersiapken dirita guna ngelakoken kai arahen kata Dibata, terlebih-lebih i bas kita ngikuti PA Mamre. Sope denga ipeseh kami renungen enda, ersada kita i bas pertotonta. Ngataken bujur kami i bas lias ras keleng ateNdu, Tuhan. Pakeken geluh kami, kesempaten geluh enda, gelah banci enda bermakna berarti i bas kami mempersiapken diri guna menyongsong PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Ajari kami, Tuhan, pasu-pasu channel YouTube enda, gelah setiap jiwa yang ikut dalam pelaksanaan PA Mamre pe terberkati dan dikuatkan dan berakar di dalam Tuhan. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen. Mamre kerina, mari sioge kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas PA Mamre minggu enda, Kitab Hagai pasal 1 ayat 1 seh ku bas ayat 11. Kata enda ogeken kami man banta kerina. I bas tahun peduaken kenca Darius jadi raja Persia, i bas wari pemena bulan peempatken, ngerana Tuhan arah Nabi Hagai man gubernur Juda, Serubabel anak Sealtiel, ras man Imam si Mbelin Josua anak Josadak. Nina Tuhan si Mada Kuasa kempak Hagai, "Bangsa enda ngatakenca maka genduari langa reh paksana majekken Rumah Pertoton e mulihi." Kenca bage ibereken Tuhan berita enda man bangsa Israel arah Nabi Hagai nina, "O bangsaku, uga dage maka genduari enggo seh paksana kam ringan i bas rumahndu si mejile, sedangken rumahku e ipelepasndu runtuh denga? Ma kin iukurindu kai-kai si jadi man bandu? Mbue kam ngamburken benih, tapi sitik ngenca iperanindu. Tuhu man nge kam, tapi la besur. Lit anggur man inemenndu, tapi la bias seh puas. Tuhu ruis nge kam, tapi bergehen denga. Kalak upahen imunikenna upahna i bas perbeliten pultak-pultak. Me enggo iangkandu engkai maka jadi si enda man bandu? Dage genduari to nangkih ku deleng-deleng, legilah kayu jenari pajekken mulih Rumah Pertoton e, kenca bage maka meriah kuakap janah aku isembah bagi arusna. Iarapkenndu mbuah pagendu, tapi sitik ngenca ulihna. Janah kenca ibabandu peranindu e ku rumah, kusempulken pe, engkai maka kulakoken si e? Erkite-kiteken rumahku e ipediatndu i je runtuh, sedangken sekalak-sekalak kam sibuk pekena-kena rumahndu jine. Em sebabna maka wari la udan janah la lit kai pe si banci turah. Kelegon kubahan negeri enda, deleng-deleng, juma-juma, peken anggur, peken saitun, bage pe kerina si turah i taneh, manusia, rubia-rubia ras ulih kelatihenndu." Enda me kata Dibata si enggo iogeken kami, si menjadi bahan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Janah sebagai tema i bas kita ngikuti PA Mamre enda, e me kam, muat bagin majekken Mamre Center. Shalom ras keleng ate Tuhan nemani kita kerina Mamre. Berita mejuah-juah i bas Dibata nari menjadi kekuatenta i bas kita ngaloken kata Dibata enda ras i bas kita ndalanken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Adi ngerana kita soal dahin-dahin, uga kita ngenen dahin-dahin i bas GBKP enda, cukup melala kal menuntut peran serta ras keaktifenta, kepedulienta, ras pe uga kita enda berpartisipasi guna menunjang dahin pelayanan, termasuk mengadaken sarana ras prasarana sebagai wujud wadah pelayanan i bas gereja GBKP si ikelengi kita enda. Tentu langa ka dung dahin si enda, enggo ka lit dahin enda. Enda ka lolo, enggo ka turah dahin si enda, bage ka ursur si enda. Seh makana enda perlu perhatian si serius, si memerlukan keseriusen menangani ras pendalankenca, memanfaatkan sarana e gelah banci maksimal i bas pemakenna. Jadi guna seh ku bas tujun pemaken sarana si ilitken e, tentu labo banci sekalak ngenca ngukurisa, tapi melibatkan nterem jelma. Seh maka keterlibaten nterem jelma enda membutuhken sada tanggung jawab, transparansi, ras pe tujuan yang jelas, seh maka keterlibatan orang banyak tidak mengecewakan, tapi justru keterlibatan kalak si nterem e, seh maka kai si isura-suraken kita terwujud, terrealisasi, semakin cepat adanya terbukti ras terlakoken. Salah sadana e me kap majekken Mamre Center GBKP. Jadi i bas enda, guna banci ngelakoken kai si isura-suraken Mamre enda, tentu palasta ngelakoken e kerinana labo arah gegeh kepentarenta. Tapi Kata Dibata enda paling tidak nampati kita melakukan satu hal yang boleh kita lakukan sebagai arahan aplikasi arah kata enda, terlebih-lebih i bas kategorial Mamre GBKP. Kembali kita ku bas perikopta, Hagai pasal 1, ayat 1 seh ku bas ayat 11. Sada hal si icidahken konteks kegeluhen i jenda e me kap, bangsa Israel enggo mulih i pembuangen nari. I bas ia enggo mulih i pembuangen nari, kai si ilakokenna? Lakokenna guna mereken sada kenyamanan tempat tinggal, arah berusaha lako mencukupkan kebutuhan hidupnya, uga maka ia berusaha banci majekken rumah si sikap guna ia nina. Intina kal bangsa enda nggeluh hanya ngukurken dirina ras kepentingenna. Sementara dalam tanda kutip, ia mulih kembali ku Jerusalem, ku kuta kemulihenna, labo erkiteken beluhna ncibalken kegeluhenna i taneh pembuangen. Tapi bangsa enda ipimpin Tuhan, ikelengi Tuhan, dilayakkan untuk dikembalikan ke tanah air mereka. Artina, mulih ia ku taneh kemulihenna, campur tangan dan perbuatan Tuhan si terjadi. Ate Dibata min, adina bangsa enda nggejapken bahwa enda kepemimpinan Tuhan, bangsa enda harus mpehaga Dibata segedang geluhna. Tapi fakta yang terjadi bagi kehidupan bangsa enda e me kap, ia terjebak dengan keinginan pribadi. Uga maka sikap dirina e iusahakenna. E maka kai si terjadi? Nuan pe ia ulihna labo maksimal ulihna, lit pe senna labo ternikmatisa, susunna pe senna bagi nimpan sen bas ingan si keltung nina ntah pe pultak. Artina tidak ada artinya. Kerina usaha pencarin si ilitkenna la maba kiniulin man bangsa enda. Kerina sia-sia. E maka si peduaken, erkiteken bangsa enda tidak mengingat Tuhan lagi. Mereka hanya mengingat kepentingan mereka sendiri. Terjadi masa-masa kelegon. Adi kelegon terjadi, kesulitan akan terjadi juga bagi bangsa ini. Kai pe suan lanai turah, kai pe usaha la enda maksimal hasil ras pe pengerjanna. Akibatna kai adi kesulitan e terus melanda kehidupan bangsa enda? Akibatna akan terjadi juga kesulitan yang berkepanjangan. Sope enda tetap terjadi i bas kegeluhen bangsana, Dibata mpersingeti arah Nabi Hagai, gelah banci bangsa enda kembali diingatkan akan tanggung jawab mereka di hadapan Tuhan. Enda me si ipeseh Hagai man bangsa Israel, gelah bangsa enda kembali memposisikan kedaulatan Allah itu sangat penting bagi kehidupannya. E me kapen, bangunlah lebe rumah pertoton. Adi bangun rumah pertoton, enda me sumber sukacita ras kedamen si terjadi i bas kegeluhen bangsa enda. Tapi teridah terbukti kai si terjadi, rumah pertoton e tetap runtuh. Sementara mereka asik mempersiapkan membangun rumah pribadi ataupun menyikapi kehidupan mereka sendiri-sendiri. Akibatna teridah arah pemberitaan kitab Hagai pasal 1 enda. Jadi arah kata enda me ipersingeti bangsana, gelah i bas ia ngelakoken kelupaan, kelalaian, kesalahan, Firman ini menegur bangsa ini dari kehadiran Nabi Hagai, gelah banci enda kembali fokus persiapkan rumah pertoton e alu payo. Sebab guna rumah pertoton e man bangsa enda emkapen, di dalam rumah pertoton enda me alu ermeriah ukur bangsa enda memuji, bermohon, menghadirkan kehadiran Tuhan bagi kehidupan mereka dengan bersorak-sorai, dengan bersukacita, dengan nyaman menghadirkan kedaulatan Allah bagi kehidupan mereka. E maka penting ban lebe rumah pertoton e, sarana pertemuan Allah dengan manusia, sarana manusia memuji, memuliakan nama Tuhan i bas kegeluhenna, baik i bas makeken waktu ras kerina situasi kegeluhen. Jadi enda me pentingna rumah pertoton e dibangun kembali, gelah hubungen relasi antara manusia ras Dibata kembali dipererat erkite-kiteken sarana rumah pertoton enda me i je ipakeken lako banci pebadiaken ras mpermuliaken gelar Dibata. Jadi arah kata enda Mamre muat bagin majekken Mamre Center. GBKP enda pe bagi teremna kal kita. Mamre GBKP memiliki banyak kemampuan potensi diri. Tapi i bas litna potensi dirita enda, megati kita enda hanya memikirkan kalangan kita sendiri, runggunta saja, sektorta saja, klasista saja. Sementara secara sinodal lit kang kepeken si manukuren. Jadi adina kita membahas kerna Mamre Center enda gedang kal enda ceritana. Saja ngenca ate kami arah kata enda, terbuka kemungkinan kita. Kai pe bangunen si ilakuken kita, jadikenlah e sarana mpermuliaken Tuhan. Jadikenlah e erbanca meriah ukurta makeken sarana dan prasarana e. Keriahen ukurta e sigejapken uga lawatan Tuhan berkuasa i bas kerina kegeluhenta. Uga carana enda tentu akap kami Mamre GBKP, tentu enda enggo lit surat pengelayasi si banci ikuti Mamre, guna banci majekken Mamre Center i bas GBKP enda. Kai si terjadi i bas kegeluhen kalak Juda, i bas ia la majekken rumah pertoton, tentu e jadi sada perenungen kal man banta. Ada kalanya kita ditegur dan diingatkan Tuhan untuk mengembalikan Allah itu di dalam diri kita, dalam persekutuanta, dalam kehadiran Mamre, gelah kai pe si usahaken kita kerina demi kepentingan diri kita sendiri, ada bagian Tuhan yang harus kita permuliaken. Bagem kepeken ibabai kita sebagai perenungen guna berperan serta proaktif lako banci majekken Mamre Center i bas GBKP enda. Alu bage lit diskusi si menjadi perenungen tole i bas kita ngikuti PA Mamre enda, ogeken kami si pemena. Rikutken bahan oratenta sendah, kai erti ras makna rumah pertoton man kalak Juda? Makna ras ertinya adalah menghadirkan Allah dalam pimpinannya menyertai kehidupan kalak Jehuda. Mbereken keriahen ukur, kemalemen ate, bahkan kekuatan kembali kepada bangsa Juda, gelah ia tetap nggejapken kepemimpinan Allah itu tetap berkuasa bagi diri mereka. Si peduaken, Mamre Center merupakan tempat pusat pembinaan spiritualitas man Mamre GBKP. Kai nge tekad ras tindaken si arus ilakuken Mamre GBKP i bas ndungi pembangunen e? Tekad ras si lakuken kita e mekap, adi ateta majekken Mamre Center enda si enggo sieteh kai gunana, kai manfaatna, ergiah-giah Mamre tetap berperan aktif, ngiahken, mereken keterangan si jelas, transparan, kai maknana, uga enda, i ja ia kerina, Mamre GBKP harus sama-sama mengerti dan memahami fungsi daripada Mamre Center enda. Alu bage, dengan kejelasan yang harus kita lakukan, kita fokus berperan serta proaktif guna bangun Mamre Center enda. Bereken usul-usul ras masuken peseh ku Mamre Runggun, Mamre Klasis janah terusken ku BPP Mamre. Enda kerina Mamre enda tentu lit prosedurta. Silahken Mamre kaji lebih dalam lagi. Petasa enda i bas PA Mamre sebagai usulen, sebagai bentuk perhatinta, silahkan ngusul kita gelah mehuli pembangunan Mamre Center GBKP. Selamat mengikuti PA Mamre, tetap semangat Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. KemulianNdu Tuhan jadi ulu gegeh kami. Berita kerna kai si bahanNdu nandangi kerina doni enda, ipermuliaken kami Kam. Ajar kerina Mamre GBKP semakin bertumbuh, berakar di dalam Tuhan i bas makeken kataNdu i bas kegeluhenna. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.